Bonsoir, bonsoir, bonsoir la famille générale 5 étoiles. J'espère que vous allez bien. Likez, partagez la vidéo dans tous les groupes. Mamou, ville carrefour de la Guinée. Après Boké, les propagandistes du CNRD sont du côté de Mamou. Vous savez, c'est des gens qui n'ont pas honte. Après ce qui s'est passé à Zérekoré avec leur tournoi de soutien aux putschistes, ça ne les a pas servi de leçon. Ils sont du côté de Mamou. Écoutons ce petit reportage, parce que quand on parle, certains vont dire, oh Damaro, nous, nous sommes des menteurs. Mais... Voilà. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Ici, c'est Almamia, Almamia terrain par là, Almamia mosquée de l'autre côté. Ici donc, c'est la ville Carrefour. Derrière moi, vous voyez hein, la conserverie, la gare routière, donc la conserverie pour ceux qui connaissent bien Mamou. Tenez-vous bien avec l'affluence donc que connaît Mamou en raison de la marche donc que les soutiens du général Mamadi Doumbouya organise ici à Mamou. Vous voyez les 4x4 déjà dans la ville. Eh ben, le prix du loyer a explosé. Ah, regardez les pick-up. Hein. Je vais vous donner un exemple. Hein. J'étais tout à l'heure dans un appartement où je menais mes investigations. Un appartement de 12 chambres. Donc, vous voyez les 4x4 qui tournent. millions pour 3 jours. Donc 24 millions. D'autres appartements aussi, 16 millions. 15 millions, il va donc sans dire que voilà, c'est la moisson hein, pour les propriétaires immobiliers ici à Mamou, puisque il faut sans dire hein, que voilà, des Guinéens de tous horizons commencent donc à rallier la ville Carrefour pour prendre part à cette mobilisation organisée par les soutiens du général Mamadi Doumbouya avec le concept Fouta Foti, donc général Mamadi Doumbouya. Ici donc c'est la ville Carrefour. L'élément d'information qu'on a voulu donc vous donner, eh ben, c'est le prix du loyer qui a explosé. Ici à Mamou, un appartement, par exemple, de 12 chambres, se négocie à 24 millions de francs guinéens. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Ici... Vous avez compris. Vous-même, vous avez entendu. Au moins, ce journaliste de Reflet Guinée est sur le terrain. C'est pour vous dire que une chambre aujourd'hui à Mamou, c'est combien? Et tout ça, nous, ce n'est pas le prix de la chambre qui nous importe. C'est-à-dire, c'est les pèlerins là. C'est-à-dire les mêmes personnes qui étaient à Boké, les mêmes personnes encore qu'on va prendre comme des marchandises, des nyogés, aller les mettre là-bas à Mamou. C'est là la question. Sinon, les gens de Mamou, le prix des loyers, ça ne varie pas à Mamou là-bas. Voilà. Chaque famille a une maison où rentrer. C'est-à-dire les parasites qui vont venir remplir la ville, parce que c'est une ville sainte. Hein? C'est une ville sainte, Mamou. Les parasites qui vont venir remplir la ville, awa, il n'y a pas de place pour eux. Maintenant, les maisons de Mamou, ah, vous voulez, si c'est des villas de 4, c'est-à-dire 4 chambres, 24 millions, Wallah, les gens de Mamou, vous n'êtes pas des maudits. Dites même 50 millions, ils ont l'argent. 2 conteneurs d'argent, ils ont l'argent actuellement. C'est pour vous dire que ce n'est pas Mamou qui est avec. D'ailleurs, le soi-disant Bounassar, 30 bus, 30 bus avec de l'argent. Vous allez voir hein, sur la route de Conakry-Mamou, des jeunes qu'on paye depuis Conakry, de venir à Mamou. Je dis bien 30 bus. 30 bus. Parce qu'ils connaissent les gens de Mamou. Ils connaissent les gens de la région. Vous pensez que les gens sont des maudits? Le président Fakonde qu'on a tout dit ici, là. Mamou, si Mamou aujourd'hui est une préfecture moderne, Mamou a le goudron aujourd'hui. Vous pensez que les gens de Mamou aussi, c'est des gens qui n'ont rien dans la tête? La personne que vous avez enlevée là, la personne que vous avez invincée là, le président Alpha Condé, c'est grâce au président Alpha Condé vous rentrez à Mamou aujourd'hui. Par le leadership de, ça veut dire de leur fils, Bantamaso. Bantamaso n'était pas derrière le président Fakonde pour la forme. Si vous avez la maison de jeunes aujourd'hui, Mamou, c'est grâce aussi à votre fils, Bantamaso. Bantamaso n'était pas dans le gouvernement du président Fakonde pour rien du tout. Vous avez vu la transformation de Mamou. Oui, c'est une réalité. Le courant à Mamou, oui, c'est une réalité. Le régime que vous avez enlevé là, c'est ce même régime qui a rendu Mamou ce qu'elle est. Vous pensez que c'est la démagogie qui construit un pays? 3 ans et demi, quel est votre programme pour Mamou? Quel est votre programme pour Mamou? Quel est votre programme pour Mamou? Bounassa, si aujourd'hui les gens rentrent à Mamou, tout le monde est fier de voir la ville bitumée. C'est votre fils, les Bantamasso que vous avez enlevés là. C'est grâce à les Bantamasso. Les dignes fils de Mamou, qui étaient aussi dans l'autre gouvernement, que vous, vous avez enlevé. Aujourd'hui, Bantamasso, les campagnes à Mamou n'a jamais déplacé autant, c'est-à-dire les bus que vous, vous êtes en train de déplacer aujourd'hui. 30 bus Conakry, qu'on pour aller remplir. C'est-à-dire des parasites. Si Mamou avec vous, Mamou c'est une grande ville. Mamou c'est une ville peuplée. Est-ce que vous avez besoin de déplacer tout Conakry? Lorsque l'UFDG veut mobiliser du côté de Mamou, ou même le RPG, ils n'ont pas besoin d'aller déplacer plus de 30 bus. L'administration, toute l'administration encore, comme ils ont fait le cas de, voilà, Bouna. Le soi-disant Bouna. Toi, tu peux faire mieux que Bantama à Mamou. Toi, tu peux faire mieux que Bantama à Mamou. Hein? Toi, tu peux faire mieux que Bantama à Mamou. Vous n'avez même pas honte. Vous pensez que cette propagande, ça va marcher? Prenez tout le gouvernement quand vous allez partir. Ça prouve à suffisance que ce n'est pas les gens de Mamou qui sont avec vous. Le RPG a fait des mobilisations du côté de Mamou. Les gens ont vu. L'UFDG, lorsque l'UFDG appelle tout de suite là, c'est pourquoi on vous dit, dites que votre soi-disant décret d'interdiction des manifestations, vous avez levé et vous allez voir. Pardonnez, je vous ai dit, ne répondez pas ceux qui insultent. Voilà. La vérité est devant tout le monde aujourd'hui. Le journaliste vient de parler tout de suite là. Voilà. Attendez, il y a un autre maudit. Moi, nous, on ne va même pas parler de la Guinée. Attendez, il y a un maudit là. Voilà, lui, il est parti. Donc, le journaliste vient de faire le reportage que 3 à 4 chambres aujourd'hui, c'est-à-dire ceux qui ont des belles villas aujourd'hui, c'est 24 millions. Oui, mais les gens ont raison. Lorsque des propagandistes, lorsque des parasites viennent pour encombrer la vie des Mamoukaba ou Mamouné, mais ils ont parfaitement raison de dire que oui, la maison ici c'est 24. Une villa c'est 24 millions. Ils ont parfaitement raison pour 3 jours. Ils ont parfaitement raison. Même si c'était moi-même, j'allais laisser ma villa et dormir au dehors. Parce que c'est des gens, ils viennent juste pour perturber les habitants de Mamou pour rien du tout. Vous allez faire la propagande. Oui, Mamadi Doumbouya. On veut savoir les acquis. Quel programme? Quel programme vous avez fait à Mamou pendant ces 4 ans-là? Parce que déjà, nous sommes à près de 4 ans. Qu'est-ce que vous avez fait? En train de vous pavaner, en train de se pavaner. Souvent, ils vont, c'est là l'occasion pour eux, à pose des pieds de ça. Quelque chose qu'on ne verra jamais. Qu'est-ce que vous avez fait pendant les 3 ans là à Mamou? Le digne fils de Mamou que vous avez enlevé, Bantamasso. Le digne fils de Mamou que vous avez mis à l'exil aujourd'hui. Ce que Bantamasso, à travers son soutien au gouvernement du président Alpha Condé, ce que les dignes fils de Mamou qui étaient dans le gouvernement, que vous, vous avez renversé, vous, vous avez fait quoi en 3 ans? Bande de guignols, de comédiens que vous êtes. Bouna, toi tu penses que les gens sont bêtes, que lui il va mobiliser du jamais vu dans l'histoire de Mamou. Hein? Voilà. Il y a Diallo Lamarana qui dit qu'il y a un bâtiment qui a pris feu à Mamou. Oui, mais tout ça, c'est le malheur. Si c'est une réalité qu'un bâtiment a pris feu, oui, mais je vous ai dit, ces gens-là, c'est des, je sais pas, c'est des shaitans. Ne voyez pas leur histoire de branding, là. Je vous dis, c'est les disciples de shaitan. C'est les disciples de shaitan, ces gens. Partout où ils vont passer, c'est ruines et désolation. Partout où ils vont passer, c'est ruines et désolation. Si vous voyez que les gens là, ils ne se promènent pas si ce n'est pas avec leurs copines. Après, vous allez dire, ils vont dire, non, c'est les hommes de Dieu. Hein? Non, c'est les hommes de Dieu. Tierno Barry, merci pour... Voilà, c'est pourquoi j'ai dit Mamouné ou l'autre. Donc, c'est pour vous dire que ce n'est pas des personnes, pas, ce ne sont pas des croyants. Et Allah سبحانه وتعالى, le bon Dieu, il dit aux croyants de pardonner. Mais ceux-là sont là toujours à faire pleurer les Guinéens. Le prix des denrées, l'injustice contre les anciens dignitaires, ceux qui les ont tout donné. Ceux qui les ont tout donné, ceux qui les ont tout donné. Ceux qui les ont tout donné ici. Ils sont en train de les humilier devant nous tous ici. Pourtant Dieu dit, celui qui ne pardonne pas, mais demain, vous voulez que Dieu vous pardonne? Vous humiliez les personnalités. Vous voulez que demain Dieu vous pardonne? Je vous ai dit, c'est aussi simple. Ces gens-là, allons-y seulement, la fin du film, tout le monde va voir. Wallah, ils vont mal finir. Si c'est comme ça qu'on va continuer. Mentir, mentir, Wallah, ils continuent à mentir. Araba. Ils ont juré sur les cinq courants ici d'organiser des élections et parti. Famille, ils l'ont fait. Ils l'ont fait. Aujourd'hui, c'est eux qui sont en campagne. Ceux qui étaient opposés au président Fakonde, Cellou Dalein, et la Cellou Dalein est hors de la Guinée aujourd'hui. Ça ne les dit absolument rien. Ça ne les dit absolument rien. On casse la maison de Cellou Dalein. Foniké Menguè est porté disparu aujourd'hui. Et voici des gens qui sont là, qui veulent construire leur bonheur sur le malheur des autres. Des familles pleurent aujourd'hui. Personne ne sait où se trouve aujourd'hui Foniké Menguè. Bilo, même les Ousmane qui ne sont même pas des politiciens. El-Sisi est en prison. Fatmata Ramatoulaye Kolon en prison. Monsieur Nimanga, Habib Marouane. La liste, elle est longue. La liste, elle est longue. Les enfants de Claude Pivi, Koi Koi Pivi, quelqu'un, un enfant qui n'a rien à voir avec l'armée, qui était couché à la maison avec son cousin, Koi Koi Guilavogui. Les enfants sont portés disparus. Mais depuis qu'ils ont retrouvé M. Claude Pivi, jusqu'à présent, personne ne sait où se trouvent les enfants. Ni les avocats, ni aucun membre de la famille. Koi Koi Pivi et Moïse Guilavogui. Vous trouvez ça normal? Pendant que des insultologues, pendant que des gens qui ont tout dit sur eux ici, le Woulemodou, le menteur professionnel de Dakar, qui est rentré aujourd'hui, qui fait la propagande avec eux, ce dernier est libre, logé à l'hôtel avec les frais du contribuable guinéen, logé à l'hôtel par l'État. Pendant ce temps, Aliou Bah est condamné 5 ans parce qu'il a rappelé aux putschistes, vous avez pris un engagement devant le peuple de Guinée. Avant vous, il y avait un soldat du nom de Moussa Dadis. Vous n'êtes pas mieux que Moussa Dadis. Voici tout ce que M. Aliou Bah a dit. M. Aliou Bah, on le condamne 5 ans pour ça. Et pourquoi enlever alors président Alpha Condé? Si ce coup d'état-là, c'était le résultat que les Guinéens allaient avoir, pourquoi enlever le président Alpha Condé? Au moins, Foniké Menguè était en Guinée. Et là, celui-là, il avait sa maison, il était libre. Sidia Touré avait sa maison, il était en Guinée. Mais il y a combien d'exilés aujourd'hui? Combien de portés disparus par la faute du CNRD? Le coup d'État, ça servi à quoi? Si aujourd'hui, on est en train de dissoudre les partis politiques, le coup d'État, ça servi à quoi? Vous voyez les nalomans, c'est-à-dire des gens qui ne connaissent rien. Simandou, Simandou, Simandou. Connaissent même pas la jeunesse de Simandou. Celui qui a mis son pouvoir en danger, le président Alpha Condé, récupérer Simandou des mains de Bernice Steinmetz, qui avait acheté Simandou depuis le temps de feu général Lansana Conté, paix à son âme. On voit des ignorants, des Dougoula aujourd'hui. Même des vendeuses de Atoté. Même des insultologues sur les réseaux sociaux. Simandou, Simandou. Personne ne vous dira le contenu de Simandou. Ils prennent des totos, des vauriens, comme les Djiba Diakité. Celui qui vous a dit ici, les documents contractuels de Simandou, si nous devons mettre de bout en bout, c'est 14 km. Voyez comment il insulte les Guinéens. C'est-à-dire qu'il n'a aucun respect pour les Guinéens. On vous demande qu'est-ce que vous avez signé. Le monsieur sort se flanquer devant nous. Oui, si nous disons, nous allons mettre de bout en bout les documents contractuels de Simandou, c'est 14 km. Voyez comment ils sont en train de jouer avec vous. C'est pour vous dire qu'on ne vous dira pas le contenu. Oui, parce qu'ils ont vendu la Guinée. C'est ça la vérité. Le FMI les a demandé, hein, Fonds monétaire international. Voilà, vous voulez de l'argent. Ils ont demandé 600 millions de dollars auprès du FMI. Voilà, voici un autre Naloma qui est venu, qui ne connaît pas Damaro. Voilà, bye bye. Nous, on n'insulte pas ici. Donc, on les a tout simplement demandé. Ok, vous voulez 600 millions de dollars, ce n'est pas une petite somme. Hein. Vous voulez 600 millions? Nous, nous voulons des garanties. Alors, on est ici à donner tongo. Il nous a donné une tongo. Afala mane a garantie munduna. Il m'a donné fima. Ah! On veut juste voir le document. Qu'est-ce que la Guinée gagne dans Simandou? Est-ce que les 600 millions là, dans ce que vous avez signé, nous, nous serons à mesure, voilà, de recevoir les 600 millions de dollars? Mais non, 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 non. Simandou, on perd et ils vont nous endetter. Endetter. Vous savez, le gouvernement qui allait venir va dire, pourquoi vous avez donné de l'argent? Vous n'avez pas regardé le contrat. Et c'est ce que les institutions font. Le FMI les a demandé, document contractuel. Plus de 4 mois maintenant, 5 mois. Ils ne peuvent pas fournir. Parce que oui, la France est en train de manger sa part du gâteau. La Guinée n'a rien dans cette histoire de Simandou sous le CNRD. Je vous avais dit deux choses. Rappelez-vous. Les enveloppes que le président Alpha Condé avait obtenues, voici ce qui a fâché la France. Je vous ai dit, les pays, c'est-à-dire les puissances là, n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Prenez l'exemple. Prenez l'exemple frappant. Au temps du président, partagez les cœurs. Au temps du président Alpha Condé, remarquez, ouvrez vos esprits. À l'époque, la France, à travers leurs médias, les opposants au régime d'Alpha Condé, ils les soutenaient à 100%. Ils les donnaient la parole. Ils parlaient du FNDC. Ils parlaient de l'opposition en général. Ils critiquaient le régime d'Alpha Condé. Droit de l'homme, ils disaient tout sur le régime d'Alpha Condé. Famille, ces soi-disant défenseurs des droits de l'homme sont où aujourd'hui? Lorsque Foniké Menguè est porté disparu, Biloba, Habib Marouane, journaliste, où sont ces défenseurs des droits de l'homme? Les médias sont fermés aujourd'hui en Guinée. C'est pourquoi je vous ai dit, le coup d'État contre le président Alpha Condé. Attendez, il y a un autre qui est là, on va l'enlever. Le coup d'État contre le président Alpha Condé, les gens doivent s'asseoir et réfléchir et comprendre. Pourquoi silence radio face à la fermeture des médias? Les Foniké Menguè, les Habib Marouane, les Aliouba, mais au temps du président Alpha Condé. Parce que tout simplement, le président Alpha Condé avait dit qu'il est temps de couper le cordon ombilical. Que le problème de l'Afrique aujourd'hui, le problème de notre développement aujourd'hui, c'est les multinationales. Et aujourd'hui, vous savez bel et bien que... Non. Attendez, il y a un maudit, je vais l'enlever, voilà. Le problème que c'est les multinationales. Que c'est les multinationales. Et effectivement, il faudrait que les gens comprennent ce problème de multinationales. Quand on dit le problème du développement en Afrique, c'est les multinationales, les gens doivent ouvrir les yeux. C'est-à-dire les puissances, c'est à travers leurs multinationales. Et comment ça se passe? Quand ils viennent chez nous, nos matières premières, la bauxite, l'or, tout ce que nous avions, le pétrole et autres, les entreprises, les sociétés là viennent s'installer chez nous. Et vous savez déjà comment ça se passe. L'État guinéen gagne combien? Même pas plus de 15%. Et quand ces entreprises exploitent nos matières premières, ils font des profits à travers le monde. L'argent là part où? En France, en Australie, dans les autres pays, mais pas chez nous. Ils ne mettent pas dans les banques. Et quand les banques n'ont pas d'argent, est-ce qu'on peut parler de développement et autres, même si l'État n'a rien? Voyez les autres pays, quand ils viennent, ils vont payer de l'impôt à l'État français aussi, les entreprises françaises qui viennent chez nous payent des grosses sommes. Je vous ai parlé, allez-y sur Google, tapez Areva au Niger, vous allez voir les chiffres d'affaires. Chiffre d'affaires annuel. Ils font combien à travers le monde? Et vous allez voir combien le Niger gagne. Et vous allez voir Areva paye combien d'impôts à l'État français. C'est là que vous allez comprendre que pourquoi le président Alpha Condé avait parlé du problème, c'est-à-dire de l'Afrique aujourd'hui, du développement en Afrique, c'est les multinationales. Non, mettez les cœurs, voilà, Ortega. Vous savez, quand on donne des sujets qui dérangent, c'est comme ça, on signale nos lives, mais ils vont se fatiguer. Nous, nous n'allons pas arrêter d'éveiller les consciences parce qu'il faut réveiller nos frères. Il faut réveiller nos frères. Comment se fait que, voilà, 11 ans du régime d'Alpha Condé, le gouvernement n'a jamais été à mesure pour dire, voilà, le gouvernement est incapable de payer les travailleurs guinéens? Jamais. Jamais. C'est ça la vérité. Mais aujourd'hui, sous le CNRD, combien de fonctionnaires ont été mis à la retraite sans mesure d'accompagnement? Combien de fonctionnaires guinéens aujourd'hui attendent chaque fin du mois d'être payés? C'est la vérité qui est devant tout le monde. Si les gens veulent se réveiller, qu'ils se réveillent. Vous avez vu le cas de Ibrahim Traoré, hein? Vous voyez déjà ce qui est derrière lui. C'est pour vous dire que nous, notre continent, nous sommes faits, c'est-à-dire pour ces gens, nous ne devons pas nous réveiller. Je ne soutiens pas de putsch, mais la vision de Ibrahim Traoré vis-à-vis de ceux dont je viens de dire le nom ici, ils sont dans leur plein droit. Oui, ils sont dans leur plein droit. Tant que les entreprises là viennent chez nous, on parle de droits de l'homme, tout va bien. Mais tant que nos chefs d'État prennent les choses au devant, on nous parle de dictature, on nous parle de droits de l'homme, on nous dit tout. C'est ça la vérité, les gars. Si vous voulez vous réveiller, comment se fait que oui, on critique le Burkina, on critique le Mali, où le peuple est avec ces gens-là, mais en Guinée aujourd'hui, où les médias sont fermés, il n'y a pas d'emploi pour les jeunes, la justice est instrumentalisée, on ne parle même pas d'élection, la Guinée n'a pas les mêmes problèmes que ces gens-là. Mais c'est là les gens doivent comprendre. Pourquoi la France est-elle silencieuse face à la Guinée et la France critique le Mali? Parce que leurs intérêts sont coupés au Mali, parce que leur intérêt, il n'y a pas d'intérêt du côté du Burkina, parce qu'ils n'ont plus d'intérêt, ils ont des intérêts en Guinée, donc ils font bouche bée. C'est ça la vérité, les gens doivent comprendre. C'est ça la vérité. Si la France est si silencieuse face à la Guinée, oui, ce qui les manquait au temps du président Alpha Condé, ils l'ont récupéré. Si hier, ils étaient silencieux au Burkina, oui, leur intérêt, il n'y avait rien. Mais aujourd'hui, parce que Ibrahim Traoré a d'autres visions. Et on a vu ici un général même des États-Unis qui dit que Ibrahim Traoré est en train de prendre l'or, les diamants voilà, du Burkina pour se protéger pour sa personne. Vous voyez qu'il y a eu des réactions des activistes américains même commencent à répondre à ce général qui commence à attaquer Ibrahim Traoré. Voilà. Vous allez taper sur les réseaux comme vous pas, beaucoup ne comprennent pas l'anglais. Et là, vous allez comprendre la réaction des gens pour dire que Ibrahim Traoré est en train de prendre l'or, les diamants du Burkina pour se protéger lui. Et ce qui est archi faux. Donc, famille, on continue. La propagande du CNRD, comme je vous ai dit, vous allez beau faire, le peuple de Guinée ne va pas adhérer. Le peuple de Guinée ne va pas adhérer à cette propagande. Voilà. Le peuple de Guinée ne va pas adhérer à la propagande pour dire, voilà, si ce n'est pas Mamadi Doumbouya, si ce n'est pas Mamadi Doumbouya. Bon, famille, vous savez qu'après 7 mois, M. Célestin Bilivogui, le gendarme qui avait été convoqué par Bala Samoura, et par après, il y a 7 mois de cela, vous vous rappelez tous, ils ont convoqué sa femme pour venir identifier le corps de son mari. Mais après cela, ça fait 7 mois. Jusqu'à présent, le corps du monsieur n'a pas été remis à la famille. Nous sommes dans quel pays? Et les imams, les religieux sont là, hein? Dire à Bama la Guinée, Kabine Yahori. Hein? Dire à Bama la Guinée, Kabine Yahori. Pourquoi? Qu'est-ce que le CNRD cache? Qu'est-ce que vous avez reproché à M. Célestin Bilivogui? Et Fallou Doumbouya est sorti ici, le soi-disant procureur, il s'est flanqué. Vous savez, je vous ai dit ici, le malheur de Foniké Menguè, le malheur de M. Célestin Bilivogui, c'est de la faute de Fallou Doumbouya, le soi-disant procureur qui est là aujourd'hui, qui est en train de condamner Aliou Bah pour 5 ans aujourd'hui. C'est ce soi-disant procureur qui est sorti ici mettre la vie de ces gens-là en danger. Si Fallou Doumbouya avait fermé sa gueule ici, ça allait être comme le cas de M. Abdoul Sako. Après les dénonciations, les critiques, ils allaient jeter Foniké Menguè et les autres là, quelque part. Mais le vaurien, je dis bien, le vaurien de Fallou Doumbouya, le soi-disant procureur de la République, un vaurien, si ce n'est pas le putsch là, des vauriens comme ça ne peuvent jamais devenir même procureur. Donc, voici ce vaurien qui a mis la vie de ces gens-là en danger. Sinon, le CNRD, avec les critiques qui ne les arrangent pas, si Foniké et les autres là étaient en vie, ils allaient les jeter. Mais c'est ce vaurien de procureur qui est venu se flanquer devant nous ici pour dire que Foniké n'est pas dans les mains de l'État guinéen, que d'ailleurs des enquêtes, ceci, cela. Mais quand tu viens innocenter l'État guinéen et que demain on retrouve Foniké, voilà, Foniké dit j'étais ici. Foniké mangeait où? Il était où? Il était détenu où? Dans quel coin? Voici pourquoi aujourd'hui le CNRD a du mal à laisser Foniké Menguè. Mais Fallou Doumbouya, vous serez le premier responsable. Vous n'avez pas fait d'enquête. Vous ne pouvez pas sortir, venir vous flanquer ici pour dire que Foniké Menguè, les Célestins Bilivogui, voilà, l'État guinéen n'a rien à voir dans leur enlèvement. Pourtant, c'est Bala Samoura qui avait convoqué M. Célestin Bilivogui. Et depuis que le monsieur s'est rendu, le monsieur, en partant, il s'est confié à sa femme. Sa femme est sortie pour nous expliquer tout ça ici. Et aujourd'hui, vous êtes incapable de donner le corps du monsieur à sa famille. Parce que tout simplement, et Hamedi tortureur qui en arrêt, Allo Sadiba Berabar qui en arrêt. Parce que me fagana najira. Sori gbegbe nambara fagameni. E bara sori gbegbe nan faga. Sori gbegbe e nere gbegbe so la majorité biri biri faga. Parce que Adama Dimoudjira. Wallahi, Adama Dimoudjira. Ne voyez pas les gens là se flanquer avec des boubous, Simandou, Simandou, Otambeko, musulmans nan Nadjira. Wallahi, la Guinée, vous êtes en train de vous tromper. Tous ceux qui disent religieux nan otana. Oba brefe islam là. Ça, je vous dis, hein, arrêtez. Parce que Dieu mu ala kolonto, et mu ala kolontina, et naran kolon, et poche nan kolon, et kobri nan kolon. Tout ce qu'ils connaissent, et dunia nan tongore. Et mu kini kinima. Mamadi Doumbouya l'a dit devant tout le monde, hein, qui n'a pas d'état d'âme. Toi, ce n'est pas une entreprise privée. La gestion publique, c'est-à-dire, la Guinée a intérêt. Et fala tu n'as pas d'état d'âme. O mere radi faka. O la Guinée kobri findi ano kene kianaga. Mixi nu na fala o ta no ma na ka supporter de di. Moi, je n'ai pas d'état d'âme. Igbe mu se na na. I faxa mixi nan na be. O mixi faxa. Mais la Guinée d'or na hypocrite ya à cause de leur intérêt personnel. Artiste Gologeme, mixi xa yafa ma tanto tandi. Toutes les personnalités, les bonnes personnes qui me regardent. Ntan so muna mfara bascot nsozo kui mer men. Voilà. Kui fanyinara. Dugula jininge fore et naga mako singleton. Tu sais, j'étais déjà averti de ira sigisa parce que nya mu fata sigisa de. Mais ina fala i combinant combinantim. Avertissement nana kigo. Naga mudumbu ya kombi masono. Ndumbu ya critiquer mane ankene kyoki. Xe fata sera e gara bantan compte. Ntamuga roma e yara. Nongli me i ga sigi nde yama mege nde ara sambama wallahi kama fala be Bala, Bala Samura iki, Idi Amin iki, Djiba Diakité iki, Amara Kamara iki, tous les responsables, les ministres à Guinéba, à Khameba, à Biring, nlis na nabama mfa e biring Gologeme falabe kamara ba mugali ansu damaro. Avertissement narago, avertissement nara naga i ga sigi sa mutangali ba i ga bêtise yama. Itan Dougoula, Malébert Saré, avant le coup d'État, 230 000, total, Itan Ningefore, 350 000 nara, Itan Dougoula. Détournement Nana Bama, 21 milliards, Nana Mounia, tout récemment, Anyamou 2 semaines, Itan Dougoula Belebele, 21 milliards. Nana Tongo, Ningefore. Banque centrale, 4 tonnes d'or, or, 4 tonnes d'or. La Guinée, histoire, il nous Dougoula. Impôt, plus de 100 millions. La douane, plus de 100 millions de dollars. Itan Dougoula forêt, depuis la Guinée, histoire. Parce que ibara otoso, itan nirato. Ibara totedi, autant opportuniste. Ibaba nameni. Isogo nameni. Iradi. Imu mamadi rolonto. Ima kolonto. Ima kolontina. Anu faratina. Ena buntina e faga. Itambara eradito. Relitongo. Ina tumriora. Opportuniste. Isogo nameni. Iradi rame. Ima relisone. Ibore fanye nameni. Iradi di di fanye. Ko Mamadi Doumbouya togoma. Ina tumriora. Fisirilon balina na kanyira. Ina tumriora. Opportuniste na akanyira. Ita Mamadi kolominde. Ira famille i bonse. Ita nga direli ima finema. Dugula belebele matombe. Tu penses que toi tu es intelligent? Ita mbe kota parasite. Ita sigi mundu sama. Ay tunuma ira sigi ndera mine. I kobra ibara kobri généré. YouTube ma ira son kerena mine. Ibara, c'est-à-dire kobri ndera mine nagan kuy. Dugula matombe di. Ita mbe i modèle nana mutana. Nous, on travaille ici aux États-Unis. Hein. États-Unis muta mu dɔgɔ de RPG mi birin ena mindeto mise na ne yira muta na bɔgɔ na défendu fait dugula matombe de inu artiste artiste dugula itanga era direli tongo i i sogo na meni i baba na meni i ma reli finema. Toi, tu viens te flanquer devant nous ici. Tu faisais l'agriculture, i mise sotakui parce que ti balo so tomato itanga mini ko era mere baba kombi ou bien wallahi nungli mera sono. Moi, je ne te suis pas de mais yo na rasamba malogo na Bala Samura mfa ina ka fala ka ntama yati. Tu vois pas ntami kombi madi han de pemfa me fala masi sadi ayama ira patron na fola ma Mamadi Doumbouya na ma mais mbara na ba yama. Bala Samura, Idi Amin, Djiba Diakité, Amara, tous les responsables du CNRD no manere khali tongode nlis na nabama mfa be ndoko mbara raba dans le passé autant be muga romane. Au lieu de chanter, si tu sais défendre, il faut dire aux gens, il faut dire aux gens Mamadi Doumbouya, ce qu'il a fait. Simandou, le contenu, autant Dougoula Ningefore ya Toman ni Boubou Belebele Simandou Asori Kamenereki. Mais Doro, si tu sais parler, Dougoula artiste afala la Guinée kebe Simandou, voici le contenu. La Guinée a intérêt na kana kui Dougoula Matombede. Bon, on va parler aussi, vous savez, les vendeuses de piment du côté de Kipé. Vous savez que aujourd'hui, les vendeuses de piment à Kipé, ce sont elles qui sont victimes. Fe biri. Nanu raba marakuya de. Hôtel a yirende yatina matoto meni kendeka. Nyene yaba depuis fo dunia mudanga tem nere. Mais en débarrassa, pour ceux qui me suivent, le temps du CNRD en débarrassa fari. C'est-à-dire le temps du CNRD, la prostitution a pris de l'ampleur. Imaginez, lorsque vous mettez les papas des gens à la retraite, je vous parle de plus de 20 000 fonctionnaires guinéens. La plupart, ils avaient leurs enfants dans les écoles, les militaires, des directeurs, ainsi de suite. Les filles là, regardez les filles là, elles sont toutes belles. C'est à dire, voyons kobi maradi, inu nato singira, anu kobri kanyira di naga, ginedi naga, temedi naga adegema. Celle qui mange bien, inato afate to fama. Mais leurs papas sont à la retraite sans mesure d'accompagnement. Et nous dirons, yaou nana. Les filles là, c'était les yaou le soir. Les filles là, c'était les écoles privées. Sandwich, et tanou nanandoma. Et baba et sa retraite. Le père aujourd'hui peut passer toute la journée dans la chambre. À mon nom, idée. Les filles là aujourd'hui, elles sont belles. Il suffit que elles ramènent jupe et c'est qui paye Les nouveaux patrons de la Guinée aujourd'hui, Nakambrembe, Nakambrembe, nere na bon géré feto, nere munye ti feto. E fa nana fema. E fa nana fema e ne tongo. Des fois en groupe yati, xame keren Guinée fere, xame keren Guinée saga. Nyene ya modèle biri nan na bama to. Nyene ya a modèle biri nan na bama, nana raji bo wallahi barka mun no masade afari. Parce que l'argent du contribuable guinéen, même pour aller à Mamoula, et nous, et gbegbe nan siga fe, et nous na Guinée dime gbegbe nan siga fe, et tour tour nan na bama, ande nous Guinée saga nan sigama. Guinée saga ne yira, et minima, ah non, on a une réunion d'urgence, et tour rabama Guinée dime ra chambre ku na kine. Nanara et nous siga de chambre fe bama. Parce que et nous yenge biri nan sigama. Ya et biri na convoi kiri. Go saga. E biri nyenge kere na ne yira. E biri na e biri sigama ne mamu. Ne fanga Guinée sa refoteta. Ma ma kame na meni anu munye ti ande tongo aso yira. E biri ndoro meni. Au lieu d'en vouloir à ces pauvres femmes. Mais nere na biro kuigo. Woto sarama eso nere yirago. Oto afalama bore to sigama e e yetemati. Hein? Bore to yetematima. Ndera fotara. O fare em o mere rawali kana. Guinée dare vi na avec leur papa. iPhone na et baba na directeur tem na fait bir ne yir. Sans accompagner. Et nous dare na domna et baba et mouna na dépense ba de son. C'est pourquoi quand vous allez voir la majorité de ces filles, elles sont toutes belles. Parce que na vie na rangoro. Et baba na na bamato o siga o magorti. Est-ce qu'il y a 3 ans de cela, elle n'amène? Sinon, c'était les Kendeka, Barnde na bandigine yete matima de na na yire na Konakry. Mais à bara ampleur tongo kia na CNRD na fa nara. C'est le CNRD qui nous a mis dans tout ça. Et aujourd'hui, vous allez trouver un responsable du CNRD. Ande nya bara findi sende nana. Wallahi CNRD migende na idange ferme to goera. Parce que elle a dit elle a dit fufu fe yire biri na giler. Il y a des responsables du CNRD wallahi muno e radi matenga tenge oyira. E bara Guinée na na furu. Ji 3 ambuma nanango. E kolo e damaro kolo membara falanta sutra nana ma fe kui fe nde tan na vie privée ta mundera soma kui ne se kuye mana distance mais e bira kolon e na fe na gamfari e bira kolon nyenge yiri e yira Guinée na na furugo e yira nanara e ga Guinée na ga sa foto tameni o tambe o gere na na o ga mori yira tina tina na die biri konte mane e c'est-à-dire e to se na ga munya manaki fala fe adede ntana mariage asori ki On aura mori lumeni. Awa Guinée dime ne récupérer et nous dit soto awa se na gambiri ne yira ataguma ne égalité. Amu farama utana marié de marié dogo mane aga mori set mane. Mais marié na ga gima fotita o e bogi kobri munye e oto sara otambe fotita e bangi sara otambe fotita otan do fotita meni awa Guinée dime ne récupérer ra ha e fa dibari awa efe e e bena yama. Tina partage de biens partage nakame nu faga logo naka kobri se nakambiri nakame yira awa e fang ban bena yama parce que ils ont contribué autant autant nous savons fotita tem naka ofa pour une semaine, 2 semaines, hein, makame tambara siga akobri tongo brup atamara siga fotita awa naga récupérer naga nu yaga kamera slip kama naga nu yaga kamera vex yalama abiri nanu di naga yobari awa nadi fan compter mana yama moga fala obe. Donc c'est un rappel pour les femmes là qui ont abandonné leur mari pour rester en Occident. Falafe a etambara gere sude awa ntambara ga falade obe. Ahan, o sa foteta menigo. Car la Guinée nyoku, comme on dit que la Guinée est devenue paradis est doux, autant paradis luna, on a France, on a Amérique, on a Yilegbete. O musika ma paradis de. Et fala ma l'air biri, la Guinée est un paradis. Autant paradis dans mana, o fa Amérique, o siga Yilegbete, Dubaï. Awa ntambara fala obe. Aha. Guinée di menere o nere nere biri na dibari fe na responsable be ya kosia. Commencez à ntambara fala obe. Ntambara fala obe. Actuellement, et ton a pouvoir, et ton ma berema, oh, siga Dakar, ou bien siga Abidjan, ou bien siga Dubaï. On a bangiti o ga di be gilergo. On a obeba e yira giler. O dogo men. O dogo hein? Parce que affaire rogo manetina. Actuellement, possibilité biri na o yira tone. Atan bandirame. Nage tora furu manaki. Ah, et voilà. Eh, pardon, eh, ma place, le statut que j'ai peur. Parce que moi, ma fala fait, atonora, atonira soma bango ko tem na anuna falama. O yete fini dugulara de, o siga Dakar. O yete fini dugulara, o siga Abidjan. O yete fini dugulara, o yete no Conakry, yirende kuimeni. Autant du pouvoir éternel nara. Autant ce pouvoir-là, c'est éternel. Hein? Vous pensez que ce pouvoir-là, c'est éternel? Donc, ça, je vous le dis, hein, ne profitez on aura, ça dit, aura dire à venir, bah, actuellement. Donc, merci à tout le monde. Bonne soirée. On se reprend ce soir pour d'autres vidéos. Merci, voilà, d'avoir soutenu Touré MHD. Bingbi Soboti, Bisoboti, désormais, merci à vous. Merci à tout le monde. Merci. Dai Bloxy, je crois que vous devriez contacter les communicants du CNRD pour dire que les étudiants guinéens ne sont pas payés. Je vous ai toujours dit. C'est-à-dire ceux qui disent que quand moi, Damaro, je sors ici pour dire que nos boursiers guinéens sont abandonnés aujourd'hui. C'est-à-dire même tous les chantiers, les projets initiés même par CNRD aujourd'hui, tout est aux arrêts. Parce que l'État guinéen n'a pas les moyens. Les banques privées aujourd'hui, il n'y a pas de confiance pour donner de l'argent à ces entreprises de continuer les activités. Tout est aux arrêts. Donc, autant lama wafala, na blogueur CNRD et wafala aura patron et ben muna muna afari et mumu fife. Voilà. You Astou, merci à vous. Noan Keita, merci à Moussa Balak Bana Kamara, merci à vous. Merci à David Bangoura, à tous les patriotes. Merci à tous ceux qui prient pour nous. Mohamed, Condé Mohamed Koka, merci à vous. Merci à Papito Boke Diallo, voilà. Merci à Station Spatiale, Station Spatiale, merci. Ablaï, Kamara Aboulaye, merci à vous. Merci Mamoudou Joa Condé. Voilà. Merci à Jeune G Gentil. Daouda Djoumessi, merci à vous. Abaka Bintia Sila, Wakolo, autant, autant, Makolo afalama di sosoko afanyira, Fuari, Makolo afalama ne fan Fuari ba. O tan sagatala kobi o tan re muwa ma walife mbara jife fala o bebe ha o tan luma na koko ya nan ko e o tan malla ma mene alu ferme to ko e man fa o gani mamu mene e to tedi so yira la Guinée kobri e 100 000 so yira 200 000 e o sa biscuit alu sardine. O tan boye mu mini ma lerinde o tan kalum die bascot die nyanga fala nakine la Guinée ato alo vidéo nde na to na. Voilà, Dieu merci. Guinée a kolo kalabante ya amma limane lerinde a inspiration nan fi mama ntambara fala o be o kalabante ya a inspiration nan fi mama leri bire. Voilà, o ma mette en atan vidéo na iki bascot ke etana yata sare manuge manga o nettoyer parce que o tawa a khalife nan na o ma mais seri nan tanye. Écoutez. Fore muna tuka ma fenêtre yoro fo kalo fenêtre la. Voilà. Guinée be fe be taran naki. Surtout Saki fore namura tuga ma yoro yo ko fo kalu meni jigine di a fala me a video nuge na fala mane mbara fala wande ba fuyante yara o fan bonya mini lerinde Mamadi Doumbouya na bure birin fagane jiba jakite sese mun na jiba yira o siga gbesiya to aga a baba ka bange ara bira o tan kalum dime yiribara o baba ka bangira bira mene pe dan kana na o tan fogora ka la Guinée fe tan o tan gbe ma yama pe o tan dugula na na o tan na o tan luma saraka nan don na leri biri mbara fala baskot ke o tan la ma o saraka ba la Guinée ke adon wera ntan damaro o tan la ma o saraka so ntan yira nege kele ko futa o tan la ma o ka saraka so ne yira nege kele ko hot Guinée o tan la ma o saraka so ne yira nege kele fore o tan la ma o saraka ba migiyomu la ma a ka saraka ba Conakry a ka so baskot ke yira parce que terrain kanyi biri na o tan yira o tan na autochtone o tan la ma o saraka ba mege yira mais o to saraka don fe nana o ka dariya o ka avenir o ka fe biri kuna kanama o tanga lo adora mege fokora o ka di e fama ne ne fa luma mege akambira na kini o tana lamma o ka findi exemple ra mais o bara o yɛtɛ findi ma kolo mege modèle na kan na mege nu wɔyɛ kombi o fata nana na kombi na mise so ma o yira o tambe na mise ba ma an de ba ma damarora. Est ce que nan tan empêcher nga fa fote tabi? Est ce que nan tan empêcher ma nga mini ma nga ou be raba ou bien nla ma nga naga na banga be maraba ma o tanga luna kombi tira mege no ora li mege no ora si o kono kombi muta wa ma ne o boya ga mini e ga ba o ma bere fe leri biri o ma to o na meni même pantalon fani i ma to ma kirena leri biri culotte na ga ma tima 30 000 25 000 francs meni na firi saka na na wira o kiren ga koera o na gbaku meni saka la 10 personnes chambre kiren kui ya gitare ya modèle mundu naki o tamu ya gima bore na kore bange ti fe meni villa ne na meni o ta dogo e autochtone di ino ma fade New York autochtone New York autochtone ya to ana woto na kan kui ana fe na kan kui i siga dunia capital yo autochtone ina to ibara kolojita ta kan na naki mais o tan luma ne na fuyanteya nan kui, c'est-à-dire o muwa ma sesera ba fe o tan ga lutu e garan bonye fan garan bonye fan bor kobri na 100 000 na kan tongo a so yira ana ira avenir compro, c'est-à-dire il est en train de compromettre ton avenir. I tan fuyante dɔgɔ i damaro nan kombima nta nta o ma yele mane a ba ma nɛgɛ na ne changer mane mais o tan dugule nɛgɛ bɛra k'o fɔ e fɔgɔra mɛni mouvement de soutien e o tongo mɛni o fa mamu journée kere 100 000 inu ga don de miselu ma yira sɔnɔ miselu ma yira sɔnɔ i saga o fa ma 10 personnes o saga bangu ko a ma sara ma o nge minima gɛsɛgɛ nana fala ma i fe birin fala ma dɛ bascot gineta a walike nani de subaga 4 heures du matin e bara mini e tamu dɔgɔ ma migiyo e mu migiyo fo ya kɔsine e wama andera so fefe yama mais nege yɛtɛ kolo inu siga avaria lɛri yo e na mɛni inu siga port yo lɛri yo bascot Guinée e gbena fema e tamu dɔgɔ ma e bɛlɛkɛ courage alo o tan fuyante nege na mɛni lɛri biri he mbore mouvement de soutien de na be aso iki dugula o bore siga fe passeport na ibo o bore yi o bore na terrain terrain ti fe o bore na projet belebele o tan fuyante do ko meni leri bi he mbore he o fa be tata mandia ya i roy i ete roy o tamu ya gima fala fe basko dina na o tan na bore khima kore bang bore o to fanyina ne yira o tan bonya mum o bonya mum minima. O mu tone ma o tama to ma bore kele han wula meni ne fa meni e tan na Basse-Côte meni ne na magari ga fanyira parfait fanyi itana meni ali igri igri yati minima ima ko. Non mais franchement, o tamu no ma o bonya mu no mati mini de l'air nde fana fe o fanga mone ba o nge minima getsege e siga balo fe 11h30 ne na fama se nyinde itan dugula midi nali ya to mane mbari mfafe o mfafe nga bangi mato nta nyambe mfafe ya fala mane mfafe solo badi dugula hakli tare na tote di na soma yira e siga dogomeni barku meni woyem belebele inga Mali feta na bonya mu tanyira ira vi masara fe na bonya mi tanyira kombi ti fetu o fata nanan e ma to tan kombi nana o gala kima naki nana o gala kima naki, parce que mare na ran fama conseil fi o ma o tambe o ne na kombi ma ntambara fala be mbara fala birimbe déjà tamadi media na araba Côte d'Ivoire nto fa mbore fanye bira kolo kisoso o siga o Aliya Sila o magorti Ibrahim Diallo o siga kisoso Ibrahima Sori Bangura o magorti Ibrahima Khalil Komara nta moi mes amis à kisoso o siga o magorti e kolo mere na kan nantana mun na kia na ha fuyante yo mun ameni go birin baba ba ngi tere meni mais autant ne na meni fuyante ya, parce que jamais mbore ne re khalifa la muta musoma mouvement de soutien ou bien tanta et ta te konta fele rene et to Facebook ma voilà ha mais autant dugule ne re na meni o dogo hein. Ne changez pas mbara fala il fait birin fala mana sosé bonye fane naturellement, sosé bonye fane naturellement. La Guinée, les quatre régions naturelles i no ma 100 000 100 000 so de birin yira ya kosi i 100 000 so sosé yira i 100 000 so maninke yira i 100 000 so fule yira i 100 000 so forestier yira. Tu viens pour demander à prendre, c'est-à-dire et birin mara 50 000 50 000 dons tina tina nan logo 50 000 nan logo i siga mane i siga mane sosé ron ya kosi ndoni ou bien Moulangue. Il va prendre 50, les 50 000 à te donner. Il va dire: Dieu est grand demain. Va sur le Peul. Lui, il va dire qu'il a déjà dépensé ou bien il a un programme. Va sur le Malinké. Lui aussi, il va dire autre chose. Il a déjà dépensé, il a un programme. Va sur le forestier. Lui aussi, il va faire la même chose. Wallah, c'est le sous qu'il va prendre pour te donner. Il va dire: Dieu est grand. O baba e boya fakioki. Autant la mane o fanga o ra wali kiende. E na fala o bonya fankioki o famu lama o ga luna dugula ya kuilere biri. Bore ma sara fe itana toujours e vie et déjà kalou mato Coronti explosion du dépôt e yeri sogo mege yira e nde sa mege ga se tariya fari ntambara fala. Le jour que les autochtones, le jour que, ça dit la jeunesse au fouillante ya lumana logo yo logo pouvoir yo mu berema la Guinée rasono pouvoir yo mu berema la Guinée rasono, parce que otana lama au findi repère les jeunes de la Basse-Côte otana lama au findi repère mais fouillante nambara go ayama fouillante nambara go oyama mrifanye nanade. Moi, je prends toujours l'exemple, j'ai été, c'est-à-dire j'ai été complètement surpris de voir le jeune Sifo, l'actuel porte-parole des sinistrés de Kaloum. Voici un jeune qui est bien, qui est très bien. Sinon, quelqu'un qu'on a cherché à manipuler, à faire tout, mais on a radé. Explosion tout là-bas, au Mali. L'argent qui a été donné, dépensé. Sinon, s'il faut pouvoir avoir 1 milliard tout de suite ou 2 milliards sur terre, mais à Moutinara. Et nana ma di. Mais à fouillante nambarabo. Parce que facilité, nous faciliter la faïtama. Quelqu'un te dit aujourd'hui, tu te donne 100 000. Tu peux travailler la semaine, 1000 soto. S'il y en a 1000 fins, ben ira, ira doro, ita mousse c'est la bama, et sans se yir. Tinago, tinaborago, tinaboragambigo, imi la bama. Mais au garo, walidene, makolo ka o garo walidene. Ka o garo fe fanyera badene bakamise. Makolo nga mise fala ube. Nta to fama mo kombimo. Nta wamane o akali, o ga mentalité o ga masara. O ga mentalité o masara. O bonya ga mini. Jiba jakite to Do ma fayi so makiya naxa o fan o fanga naraba o na o ɣɔyinɛ Basse-Côte di nan na wora o tana lama o findi modèle, o tana lama o findi modèle birin faxa fende o tana ŋɔyi birin faxa Kankan mu capitale ra, Nzérékoré mu capitale ra, Labé mu capitale ra, birin mu siga mɛni birin faxa ba na de naxa ba na o tana ŋɔyi. Voilà, palais présidentiel a biri na o tana ŋɔyi mise mu na Basse-Côte bauxite Kindia biriki mɛni Kamsa biriki a biri mu minima mɛni mise manke Basse-Côte o tana manke a biri na de mais o tana hakili se manke o tana hakili ra na Basse-Côte di se manke o tana hakili ra o lamane o fanga o hakili ra be o tanga o ga ba facilité chemin facile fala fe tote di mais o hakili o fa be e o mala alo ferme tɔgɔɛ o bira o bori fɔgɔra mouvement de soutien sankiri muna o sanyi ene o to kilote nana o tan o tan na leri biri bori makali leri biri o tan na mege gambi Basse-Côte ke i ɣɔnyi i tana lama i findi yare e lama e ga o tana ti yare mais o tana na biri gambira i ɣɔnyi de jamais na mura ba man tan ɣɔnyi damaro de nta nu sega nta nan ti ma yare n ɣɔnyi tan n ɣɔnyi nara n na tan fala o bɛ anu na naxa nu xɔnɔ a man ga changer n ga to tina i bara fini migira parce que non di mura fa o ma. Voilà. Donc, merci en tout cas à tout le monde. Voilà, c'était juste un petit conseil pour mes frères de, voilà, de la Basse-Côte. Parce que combina mbara findi e ga trophée rajilere. Ina fara go e fara wo tinama e man toujours e mu évoluer ma. Ntambe débat kui. E mege no wayen keren fala ani piqué i dogo mane i maɲɔgɔn a waye naxan fala xe mameti nga damaro waye naxan fala xe mais itan kombi kombi a mu sese sama o fari o ga dari ya ndena ba mara o ta leri biri ka kombi no ma kore bangi ti de obe o barati mo ma te o o na kianda hein wande o akhlira ba walita hein. Voilà, donc moi je vais pas ko Alpha Soumaré, moi je vais pas te répondre, toi avec le ministre, la photo de Abakar, vous les cocos là. Si ce n'est pas qu'en Guinée, le soi-disant ministre de l'énergie là, parce que Obirina Koko ya nanan fokora. Voici des gens nuls comme les Djiba Diakité, Abakar Kamara, l'actuel ministre de l'énergie. Si ce n'est pas qu'en Guinée, Walloy, Abakar, il ne peut même pas être directeur. Il est allé à la SEG, il a fait quoi? Des vauriens comme ça, mais vous, autant jeunes modèles, parce que vous passez tout vos temps, c'est-à-dire à faire la promotion des médiocres. Quand vous êtes des communicants, vous passez tout vos temps à faire la promotion des médiocres. Mais depuis qu'il est venu, il y a eu quel changement? Au niveau des factures d'électricité, depuis qu'il est là, nous savions tous les 11 ans du régime d'Alpha Condé, les factures sont là-bas. Malgré que la Guinée, les frontières étaient fermées. Mais autant Dougoulé, autant Nambirare et Foroda. Qu'est-ce que le président Alpha Condé a fait? Ça avec, ça dit, ne fait pas que je vais mal parler. Hein. C'est avec vos pipis qu'ils ont fait qu'à l'État soit petit, Almaria. Hein? Lorsque vous êtes venu, ton soi-disant ministre, dont il y a la photo ici, le bateau était là. Ça coûtait moins cher à la Guinée. Aujourd'hui, ça coûte combien de millions de dollars? Vous n'ouvrez pas vos gueules pour dire ça aux Guinéens. Qu'est-ce que le président Alpha Condé a fait? Toutes les préfectures de la Guinée aujourd'hui, la marque, c'est pourquoi Dieu merci, ce sont les bâtiments jaunes. Va aujourd'hui dans toutes nos préfectures, les 33 préfectures, et tu verras les bâtiments jaunes. Ça, c'est la marque de fabrique du président Alpha Condé. Les réformes de l'administration, guichet unique pour lutter contre la corruption, Idougoula, tu n'as pas vu ça. Votre patron de Mamadi Doumbouya, d'abord, a commencé par lui. C'est le président Alpha Condé qui a lavé Mamadi Doumbouya. Le nettoyé. Il n'était qu'un légionnaire qui est venu en Guinée. L'envoyer pour une formation d'officier. Créer les forces spéciales, nommé, qui a juré, qui n'a pas respecté son serment. Donc, celui qui a lavé ton Mamadi Doumbouya, le nettoyé, fait Mamadi Doumbouya de quelqu'un, le nommé, c'est le président Alpha Condé, Fils Bali. Dieu dit d'être reconnaissant envers nos bienfaiteurs. Si tu es musulman, nana al-Quran nankui. Mais nous fait faïra ibe à Kolon, à Kanyibe, président Alpha Condé a créé les forces spéciales. Prendre Mamadi Doumbouya le mettre, nana fa pouvoir rabira. La Guinée n'a mindeto, itan Dougoula. Donc, ne répondez pas à ces gens-là. Ansou Damaro, n'a fala ngoyebe. Faut journée créer. Théophile Guilavogui, merci mon frère. Fatmata Keita, merci à vous. Merci. Sam le Norma Wenduno, merci à vous. Merci. Merci à tout le monde. Voilà. Mara Fonko, Ambaramo Mukta Berete, merci. Ambaramo Dolia, il a ko su le su côté. Su côté. Mande jeli lu bara dɔnkili la, mɔɔ lu bara la janfa man ɲi, fisirilɔnbaliya man ɲi, maninka yɛrɛ kani o ye an jeli lɔ le k'a fɔ ko fisirilɔnbaliya man ɲi. Mais comme naloma le bɛɛ y'al to ye, ale y'a la nalomaya ni fɛn kɛ, o tɛna na foyi bɔla an n'u la. An n'u la conseil, an na critique, on ne va pas arrêter d'arrêter de critiquer, de dire ce que nous, nous pensons pour ce pays-là. Voilà. Donc, Nyalen Seni Keita, merci à vous. Merci. Voilà. Bi Soboti, désormais, merci à vous. Merci à tous les patriotes.